Saum ntuj no ces mus yuav lawm ib khub qaib coj los ces rau kuv niam hu kuv txiv plig na. Khub qaib no yog no cua yuav tiam sis yog kuv niam ua tus hu kuv txiv plig no ces tab tom npaj them rau zaub xwb thiab ci ntses thiab. Koj txiv tau ua tsheb nrau ib tug neeg, koj txiv tsheb Ua zoo o dim. Ne, khawb koj tes no ho. Ua zoo tus koj tawm thiab tuav tis ho leej twg mus kom tuav caj dab lawm. Kav liam mas peb tuag ntej mas. Nab pas tsis muaj los? Peb yuav nab pas tso pais. Tsuav ib pliag khiav tiag os, neb yuav ua cas? Tab cas los pom kuv. Tuaj tos tuaj seb puas zoo ua nyab. Tiag tiag. Puas kam tuaj? Kam ces tuaj tsis. Qig tau los luag tej niam tij cas tau muab os. Kam ces hu tuaj. Los tsuav los nrog peb noj mov. Qig tau los tau muab lawv tib mas tau muab yom. Qig tau tsuav lawm hnub yus txhob siab phem na mas lawv qig tau na. Neb yuav tau cov mov. Ntev ntev li cas? Tsis paub li. Saib koj neb hnub nws yuav siv los. Rau moo ces nws lawj kas na. Es li no lawv mloog puas tseev ib yam no lawm. Kuv tau tiav hauj lwm. Ua ntawd muaj tsis yuav mus tos tus nkauj ib teg no ua ntawd mus kaiv kom tsij npaj da dej, da dej kom nkawd npaj tawm tuaj tos nej. Xaus hab. Muaj tsim lub txoob no tias kom nqa tso ua xyom. Tab poj koj thaum twg tsis koj tsis txhob tua no koj. Tsuas ib pliag koj mus yuav ib ob khoom kiaub npias peb haus xwb. Tsis, muab phob coj zaum no es tau daj pais no. Hais tau lub no, lub no tawm tsis laib os. Tau daj pais no thiaj pom kev. Peb mas coob coob, ob peb leeg, niam ob peb pab me nyuam, peb twb yuav muaj rau xya yim leej me nyuam. Cab cia. Tsis laib tsav ua tsam kub koj. Me, kuv muaj khaub hlab na. Cov khaub hlab es cua nkawd ntxiv paj ntaub los ne. Es kuv niam hu kiag ho. Me noob mus qhov twg na? Ua cas tsis muaj tus tau rau fais los? Twb hais tsis meej os. Tau mas. Xuas rab niag riam no niag. Tsis meej tsuas. Wb ib tug, wb ib tug, tsis meej, wb ib tug, ib tug. Neb dob puas laib neb tua? Tuag ne. Tus vov tuag tsis qi muag li. Tus hlais caj pas. Dob lawm. Teeb qe thiab xyab es kuv niam yuav hu kuv txiv plig na no na. Lub neej twb tsis nyob ua ke lawm tab sis hnub no kuv niam kuj hu kuv txiv plig os. Dab tsi os? Kuv niam hu kuv txiv plig na no na. Txiv, kuv niam hu koj plig os. Kuv niam twb tsis txawj ntaus kuv dab tsi txhua txiab. Hu plig, muaj ib khub qaib los hu koj plig. No yog kuv niam ntiag tug xwb os. Kuv tsis noj mov ob lub no tsis maj ob lub. Koj ib tsom ntug tsom no. Ob lub ntawd rau ob lub no kuv nqa lawm. Mus txoob luaj li los. Koj ua zaum ces nws ua no me noob, ob sab ko taw koj muab tuav kom txhob tau. Kuv pog ua rawv no. Tsis seev li yees txom kev ploj mus tsis tau, es tsis seev li yees txom kev tuag mus tsis nyob, cia li sawv tsees rov hlo los. Hlawv puas qab. Tus no txib khuav. Yog kuj seem tus huv zog. Plaub ntau. Plaub ntau tiam sis nws tsis muaj cov plaub ntxhi. Cov plaub mos no ntau tshaj plaws. Dawb. Tus os dej. Nab yuav los. Nab tias nab yuav no, nab yuav tus lawm. Kuv nab cav tos kuv tuaj txoog li yom. Ib tsav mus txiav plaub hau los yog koj yeej nyiam xoo li koj na? Es tus nej cov plaub hau ces tib co yom me yom? Ib tsav tso txhav zog los. No ces tus niam laus thiab txiv laus nkawd tab tom yuav npaj mus muag khoom ces nkawd txiv laus tub tab tom ua lub tsheb no yuav mus thauj khoom mus muag. Ua ib hnub no ua haib tiag tiag. No thiaj ntim lawv khoom tau. Tsaus ntuj tsis tshua pom khav. Nyob Hmoob, nyob nyuaj, bye bye no, bye bye, nyob Hmoob bye bye na. Me noob kuv mam pais nrhiav no lub kaus mom tuaj nws ntoo nws sab no ko taw puas txias. Coj pem tuaj ho. Muab txiv Txooj Pov tus npawg. Tuaj los, los nram no. Cov ntses no siav os. Yog, tus no tsis yog lawm xwb na, ua cas muaj ntau tus npawg luaj. Ne, loj av tas ne. Li cas no? Li cas no? Twb tsis hais los li es. Ne, twb tsis laib thiab ne. Yuav ib khub qaib los rau kuv niam txiv hu plig. Es nej los.